kujua, uharibu wa kuona tu, uharibu wa kujua, uharibu wa kuona tu. Watakakuja Bakenya we, utuharibilewa. Watakakuja Bakenya we, utuharibilewa. Wewe Kenya mamangu, wewe Kenya mamangu, nitakuacha milele. Wewe Kenya mamangu, wewe Kenya mamangu, nitakuacha milele. Uharibu utakuona, uharibu utakujua, uharibu utakuona, uharibu utakujua. Hata ukipanda ndege, uharibu utakuona, hata ukipanda ndege, uharibu utakujua. Wewe Kenya mamangu, wewe Kenya mamangu, nitakuacha milele. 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 Mũini ngũthi wa nyĩmbo cia mũgithi ũĩkaine ta Waithaka wa Jane kana ũrĩa ananagio nĩ macambĩki make Karaiko Master nĩaracanjamũrire macambĩki ake kũrĩa mwena wa Naikuru, na macambĩki maragĩkena mũno tongĩonaga video-inĩ kau maihũrĩte kĩrabu-inĩ kĩu kũihũra nĩ kuonania nĩ mendete Waithaka mũno. Harĩ nyĩmbo iria araperformire rita rĩrĩ araperformire rwa Gĩthweri na rũrathiaga ũũ: uhalifu wa kujua, uhalifu wa kuona, wataka kuja hapa Kenya usiharibie hewa, wewe Kenya mama yangu, wewe Kenya baba yangu, sitakuacha milele. Na rĩu kwa macambĩki magĩũkĩte comment section ta Jeff nĩacagĩria na akauga kinanda ako wapi siku hizi. Nake Sis Jenga nĩaugĩte the show was lit. Nake Kariobangi nĩaugĩte ni mbaya msee, ilikuwa mbaya. Nake Muthee Junior nĩaugĩte mtu akitaka kwenda K-Media anapitia wapi. Ũcio nĩ ta arenda kũrekonderwo nyĩmbo kũrĩa ya Karaiko. Nake Mimesi nĩacagĩire na love emojis. Nake Babatiana nĩacagĩire akauga it was 100% lit. Alafu umtafute Kamengu.